felis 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 atardi awe seis di aprel 2022 ta un placer atrobe un bia mas pa trece tur loke ta trata noticia deportivo. Awe un bia mas un placer Ami Marvin Martina 94.7 y esunnan cu ta claba tambe na e canal shete kuater di Telbo. Tras di control nos tin. En portugues! Y tambe nos tin awe como invitado Tio Eddy pa asina por duna nos mas splicacion pa loke ta trata partinan deportivo. Y manera nos ta haci semper, Awe nos lo habri ku un kanshon Rincon a hecha shona. Nos ta den temporada di di selebrashon di Rincon. Anto bo mes sa nos mester duna bo e piesa kòrtiku anto nos ta bai p'e saludonan despues ku nos bin despues di e piesa paso shona tin un kos interesante pasa aki den studio anto mi tin ku pone énfasis riba e kos aki. Cruzita nos ta bin pa bo un beki. Bon, nos ta bai pa Rincon a hecha di Danny Yanga. Señor. Ey si, Rincon ta hechu, mi cultura ta hechu den bos di Danny Yanga, esey ta un dje pieza na isey pa mi un tiki trohe paso e ta dal e ta duna bo un un sfeer manera ta mañan ta dia di Rincon falta un par di dia pero ya di mes bo mes sa e luna aki ta e luna dushi manera mi a bisa for di comenzamiento ku ta e luna kaminda hende bonnan ta di fiesta kantikanan ku ta zona bo mes sa ta e kantikanan di luna di aprel no bo komprende dus ay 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 Rincon a hecha den bos di Danny Yanga nos ta bai manda e saludonan pa Woti Nos ta manda saludo pa Erika. Erika, um, bo mesa es un tras di control y di corda riba nos. Corda. Corda riba nos. S'il vous plaît. Ok, si Erika corda riba nos, ando saludo pa Renny, ando shonan Cruzita, saludo pa Cruzita, paso awe tin un baki di foam. Mi mustra bo kiko tin aden. Cruzita a Cruzita a cumpli shona. Cruzita a cumpli. Dus awe ta comemento tin den studio. Wara. Comemento nos tin den studio pasobra shona lumpia a yega. Anto hasta cu su saus cu su pica. Dus Cruzita di bus a cumpli awe cu su lumpia. Si, un aplauso pa Cruzita. Esaki ta propaganda pa ga. Awe asi. Dus awe nos a haña un pasapalu. Ya, mi pasapalu, pasaboca. Sa kon nos ta bisa koi? Mond Pero voorbijganger. mond voorbijganger, si. De grote mond voorbijganger. Dus Grote mond Nou, te voorbij- groot. Grote mond voorbijganger. pero di como ta papia hopi, pasobra abo no por come. Huh? Abo no ta come. Ke mi sa bo ku Bo no? no ta haña Feliciano. Mi no ta haña. Ey den Cruzita a manda. Mi ta kue ku nan bai kas ku nan. Bo no por bai kas ku nada. Bo no por bai kas ku nada. Mi bin ku kuenta ku ami. Aki den no ta kome. Sí. Oyente Ese kakalaka. Oyente televidentenan, un feliz tarde un bia mas. Bo mesa awe nos ta lumpia, nos ta completamente contento. Awe ta 6 di april, di 6 dia di april. Anto bo mesa nos stay pa duna bo tur Tur loke ta trata notisianan deportivo. Nos ta duna bo tambe mas aki ratu loke ta trata e kampionato ku tin awe paso. Kumindamentu pa tur hende? Un momento Cindy. Nos lo bai duna bo tambe informashon pa loke ta trata e weganan ku ta sigui pa kampionato di futbòl. aya na Stadion di Rincon. I tambe nos ta bini bek riba e saludo pa Celia Bethlehem Tantul. Anto nos ta manda un saludo tambe pa Altagracia Winklar Hoge Gratie. Esey ta di parti e portugues. E ta sintié masha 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 contento mes ora cu bo ta menciona e nombernan aki den studio. Ora cu tin lumpia no. Ora tin lumpia. Ta spera ora cu no tin lumpia tambe. Contento con por laga. Ok. Awe oyentenan, televidentenan, nos ta spera esun cu bo traha pasa palu, de esun sa. De dianan aki si bo ta on, bo Ta ta laga nos welcome. Ta bin welcome. trece, anto Ami ta duna bo e autorisashon ku mi ta graba loke bo a trese, anto mi ta pasa un spot pa bo gewoon di loke bo a bin tras, si no? Dus nos ta haña pasa palu pa purba, anto bo mester sa pa nos tene e e ratu, e momento ku nos ta duna notisia deportivo un ratu kontentu. Oyente televidentenan, nos ta bai pasa direktamente riba e notisianan deportivo. Nos ta mira kinan ku ekipo ku ta rumbo pa siudat di Rosario na Argentina. Esei ta Futsal U diesshete den su ultimo luna di preparashon pa Odesur Hubenil 2022. Esei ta Futsal U diesshete. Nos ta mira kinan tambe final di kampionato di tim di dam Kòrsou 2022 awe nochi shetor na Kas di Dam. Awe ta dia pa e fecha final di e kompetensia di dam pa ekipo. Esaki lo tuma lugá na Kas di Dam situá riba Rooseveltweg, un ke otro inisiando shetor di anochi. Torneo di Hope kos ta sigui wikènt próksimo. Torneo di Hope a konosé su promé wikènt ku diferente wega. Ya tradishonal torneo di sòftbòl, Torneo Hope, su edishon pa aña 2022 a konosé un éksito promé di fin di siman. Nos tin mas notisia di FDOK ku evento dos den un awenochi. Ku atenshon riba nos deportista i dirigentenan i tambe baluartenan. Federashon di Deporte i Olímpiko Kòrsou, FDOK, awe djasabra, djarason, sorry, seis di aprel 2022 lo bai tin un evento konsiderá un anochi di gala. Ta trata aki di un anual rekonosementu di atleta i dirigentenan ku a destaká durante di aña ku a pasa den deporte lokal i tambe lo honra algun baluarte kendenan a hasi impakto grandi den nan deporte riba nos isla. Unda esaki lo keda instalá den Salon di Fama di FDOK. Den pasado FDOK a instalá baluartenan den Salon di Fama den un evento di instalashon riba su mes, pero e aña aki a opta pa kombiná e di dos evento ADA Awards, Salon di Fama di FDOK den un solo magno evento. Nos tin mas informashon, nan ta bende karchi. E aña aki tin posibilidat tambe pa esnan ku tambe ku lo kier presensiá e evento kumpra karchi na balor di sinkuenta florin i pa sesenta plus ta 35 florin. I e seis baluartenan, nos ta bin menshoná nan nòmber tambe, ku lo wòrdu instalá den Salon di Fama FDOK ta Franklin Delano Freites di karate, Ronald Albert, Switzerland, di futbòl, Jose Maria Bibiana, di futbòl, Roselyn Filomena Kenburn, di sòftbòl, Remy Justino Yanga, di vòlibòl i Ulrich Cedric E. Kirindongo, di beisbòl. I nos tin mas notisia pa bo, e lucha entre ekiponan di soter sotenero den Grupo B, Selekshon Senior Femenino di Kòrsou ta topa US Virgin Island awe. E delegashon di nos selekshon femenino senior ku awe lo ta den akshon na Sint Croix. Awe ta e fecha Pa e lucha entre e ekipo Satonero di Grupo B balido pa kualifikashon pa Kampionato Mundial di Futbòl Femenino 2023. Djaweps awor den reunion general. Vota lo vota riba kambionan di regla den beisbòl. Nos ta mira aki tambe un hoben basta konosí den direktiva di Febeko, presidente òf ta presidí pa Jedrick Magdalena a hasi nan trabou i awor ta toka na ekiponan pa akseptá Of nan no ta apseptá e kambionan di regla. Lo ta interesante pa wak kon ekiponan ta bai reakshoná riba dje e asuntu di refuerso. Febeko a proponé na e ekiponan pa kada ekipo por buska un hungadó di refuerso sea pitcher òf hungadó di posishon. Tambe Febeko ta proponé pa un hungadó ku nashonalidat hulandes ku ta inskribí serka un organisashon di MLB, pues liga menor tambe por hunga den e kampionato lokal. Despues ku a haña outorisashon di federashon lokal, tambe un hungadó ku nashonalidat hulandes ku hunga den un kampionato pafó di Kòrsou por bini bèk i hunga, pero Febeko lo por pone su kondishonnan. Tambe a kambia e regla di ku un pelotero ku no ta hulandes mester hunga un tersera parti di e kampionato. Esaki a bira awor seis wega. Pa loke ta e reglanan di T-break Febeko ta proponé pa den tur liga usa esaki pero no den play-off i tambe poko promoshon, degrashon i e reglanan mas interesante ta esun kaminda Febeko ta proponé pa kita e time limit i kuminsá usa game clock pa asina e wega bai mas lihé ku e idea pa hunga nuebe inning. Bo mesa manera game clock, 20 sekonde pa pitcher por hasi su siguiente lansamentu, 30 sekonde pa coach òf manager papia ku pitcher, 90 sekonde pa pitcher por kalentá, 90 sekonde pa kambio di inning. Esaki sigur lo bai bira un regla ku djaweps awor e ekiponan lo bai debetí basta riba dje, pero ku sigur ta algu na benefisio di e deporte. Tambe Febeko ta proponé pa máksimo sinku hungadó di hubenil pa wega lo por hunga den klasenan superior. Direktiva di Febeko huntu ku un komishon di umpire ta bai traha riba e reglanan pa usa video replay. Esaki tambe lo bai bira interesante pa wak si ekiponan lo bai di akuerdo kuné djaweps awor. Pues djaweps awor lo bai tin un, ya, nos bisa un meeting kaminda Febeko lo bai bini ku e reglanan nobo pa loke ta trata e torneo di beisbòl. Nos tin sòftbòl eskolar a kuminsá ku play-off semifinal. Sint Joseph i Sky ta gana nan promé wega. E weganan di play-off ta loke ta pa loke ta trata sòftbòl eskolar organisá pa FDDK a ranka sali ku e di dos promé weganan. Den e promé partido tabata e ekipo di Sint Joseph VSBO ku a terminá ku e kampionato invikto, ku ta logra e promé viktoria ku e skor di 8-6 kontra di Marnix Cas Kòrá. Pa Sint Joseph VSBO ocho kareda, shete hit i kuater eror. Nan a laga kuater koredó na base, miéntras ku Sheitery Merit a tira sinku inning pa bai ku e viktoria. El a tuma nuebe hit i seis kareda, puncha e di dos, regalá un base por bola i na bate pa ekipo di Sint Joseph, Richard Marit mes a bai di 2-2 huntu ku Gregson Juliana i Deshandro Tromp kende nan tabata òf kende nan tabata nan tambe a bai di 2-2. Pa Marnix Cas Kòrá seis kareda, nuebe hit i kuater eror, nan a laga seis koredó na base. Nigel Francisca a tira tur sinku inning pa karga e derota, miéntras ku el a enfrentá 30 bateadó, tuma shete hit i ocho kareda. El a regalá sinku base por bola na bate. Des esei tambe ta deportenan ku tin pa loke ta trata skol. Nos tin akinan Sky nuebe, Maria College ocho. I nos ta sigui pa deporte internashonal. Reds ta laga Akiyama den libertat. I nos tin Erkurman tékniko nobo di Hulanda despues di Qatar. Tambe nos tin Liverpool ta gana Benfinca i De Bruyne ta anotá kontra Ati Madrid. Ronald Arajo ta serka di firma un kontrakt nobo. Tambe nos tin No falta masha pa Alphonso Davies ta bek. E defensor kanades di Alphonso Davies kual a keda for di akshon pa tres luna debí di un problema di kurason por mira akshon den e enkuentro di awe entre ekipo di Bayern in Münch i Villarreal SF den kwart final di UEFA di Champions League. Harrison Bader ta firma pa dos aña mas ku Cardinals. Tambe nos tin deportenan tennis, tenista prospecto ta pasa su rival wanta despues di pèrdè. I nos tin akinan Cuba ta bolbe habri su portanan pa boxeo profesional. La Habana despues di mas ku 60 aña Cuba ta bolbe habri su portanan pa boxeo profesional. Nos ta mira kinan ku ya a bai akuerdo pa e mihó box boxdónan di e isla mas grandi di Karibe lo realisá kombatenan di seis rònt den por lo ménos kuater evento planiá pa tuma lugá e aña aki. Eksaktamente tres aña i mei pasá nos a inisiá ku e análisis di serio ku a duna komo resultado e akuerdo ku Golden Ring Profesional pa representá Cuba den su ingreso na bokseo profesional. Cuba preparando pa partisipá na Dave Pick Saixia de Sul. Y nos tin mas aki tambe torneo Copa ABC organisa pa Merlins. Dia 27 di april pa 2 di mei 2022 tin Copa ABC 50 Plus organisa pa ekipo di softball Merlins. Nuebe ekipo di Kòrsou, dos di Aruba y un di Boneiru lo participa na e torneo. E torneo lo tuma lugá na Van Engelen Ballpark i lo hunga solamente durante dia. Ta for di 2018 tabatin Copa ABC 50 Plus ku a tuma lugá na Aruba i despues no tabata tin e torneo mas. I nos ta mira kinan tambe torneo Kit Boca Chica e weekend aki na Frank Curiel Ballpark. Nos tin mas, Titans no ta interesá pa deal Brown mientras ta negoshando ekstenshon. Ekspektivanan ku Lakers ta bai retirá coach prinsipal di Vogel. Federashonnan i atletanan ruso ku multiple apelashonnan. Nos tin tambe ki nan eks kampion mundial di peso pluma ta retirá ku 35 aña. Tiger Woods ku intenshon di hunga den Master 2022. I esei ta e notisianan ku nos tin awe pa bo pa loke ta trata Deporte lokal i internashonal. I nos ta bai habri nos telefòn mesora tambe. Nos liña ta bai habri pa asina oyente i televidentenan ku ta sigui nos for di 94.7 i tambe 74 di Telbo. I mi ta lubidá riba esunnan ku ta sigui nos via di Facebook i YouTube por yama i duna nan pensamentu pa loke ta trata deporte. I awe mi ke para ketu un ratu pa bo sa pa tòg hasi un tiki pregunta riba e deporte bokseo. Enton mi ta wak den direkshon di tio Eddy. Kon e parti bokseo ta aki na Boneiru? E tin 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 un kon ta bisa tin un stimashon pa e deporte ei aki na Boneiru? Bo sa, e ta un di e deportenan hopi gusta di mi epoka ku mi a lanta. Ami mes den ku mi a bai, mi ta un bringadó pero mi a praktik'é temporada ku mi a bai den mi servisio militar. Pero promé ku esei nos ta tin, e ta hopi aktivo aki na Boneiru, tabata tin te asta un Organisashon, dus un un organisashon ku tabata organisá bòkseo aki na Boneiru i nos tabata tin bon prospektonan den esei. Pero despues esei a un hende ku a hasi hopi ki nan laga bisa mi mes edat e ta tambe nos kompañero di skol ta tin ku bisa ku ta Rudy Jacobs tabata un hende ku a hasi hopi pa bòkseo aki na Boneiru. E mes personalmente tambe ta un tremendo boxeador riba nos nivel aki na Boneiru. Sa se nos ta tin diferente otro hendenan tambe ku tin ku tai mas ku nos y pero tin di nan ku na tin nan edat aki nan. Pero despues e kos ei a bo bisa kai na awa e no a sigui no ta tin interes mas. Mi ta kere pa e parti di Rudy tambe ku tabata un e motor nos su tras ora ku El a cambia su forma di di bida, anto ainana mi ta kere el a laga e parti ai di deporte cay, siendo un bon boxdor pero ta un bon beisbolista tambe y un tremendo futbolista. E tabata dus Rudy Jacob. Y otro cos tambe atleta como track and fielder dus den atletismo tambe ta un hende cu haci hopi aki na Boneiru so. Mi ta tin hopi contacto cu nan, vooral den e parti baseball, no tanto asina, pero mas tanto den atletismo. Pero pa bin bek riba bo pregunta specificamente, no, actualmente lo tin interes si, pero no no tin hendenan lo ka bisa pa lanta e e e cos e organisacion. Awor bo a menciona Cuba, no? Despues di 60 aña, nos a Cuba ta un di e paisnan no tremendo den deporte. Hopi biaha nos ta bisa ora nan a pone sankshon ariba Cuba, despues Cuba ta tin relashonnan ku Union Sovietica, si lo bai den e direkshon di shoshialismo, nan ta bisa komunismo, ainda nan Merka a pone sankshonnan meskos bo kita pone riba riba Rusia, mundo anto. Escuela a pone riba tambe Venezuela, cu nan ta bezig awor aki pa wak cu nan por kita e cosnan ey, pero bo mira hopi biaha den e paisnan socialistanan y nan tabata tin tremendo atletanan. Bo mira Cuba ta tin bon boxdor, mi ta corda Teofilo, Teofilo corda su fama awor, pero e homber ki ta campeon olimpico, pero E tabata un tremendo boxeo. Un homber cu por tabata laga bisa competi cu Muhammad Ali nan aki sigur sigur si e tempo ey nan tabata acepta na laga bisa pa bringa na Merca profesional cu cosnan. Esey a stroba hopi boxeo. Y den atletismo tambe ta tin Juan Torrealba, tremendo atleta den den track and field dus den con bisa atletismo. Den Beisbòl, tur kos. Cuba tabata un un pais tremendo, e isla mas grandi di Caribe, pero el a produci masha masha hopi hungadó di den diferente ramonan di deporte riba nivel mundial. Beisbòl ta masha hopi cubano a hunga ku nan, pero despues ku nan no acepta nan mas dor di e boycott ku Merca pone, e a pone ku nan a kai. Dus ei nan bo ta mira. Nos tabata tene hopi kina tambe, pero antes no tabata haña te hasta te Kòrsou tambe ta tene hopi. Nos ta kos ei na Aruba i pegá ku Venezuela tambe, Venezuela su bòkseo tambe ta riba un nivel hopi altu. Nos ta tin hendenan ku por a kompetí tambe den e ramonan ei, pero despues e kosnan ei a bo bisa a kai awo. Bo ta kere den género djawoki ku nan lo tin interes pa E boxeo, manera nos tin mane e teamnan di bolas y crea deporte tambe den open lucht asina e parti boxeo. Ami ta kere ku si nan hasi laga bisa sierto propaganda no of tene mane un sondeo mi ta kere mester tene un sondeo pasobra tin hopi den muchanan djawendia nan nan ta nan ta cosa koe nan ta masha konosi of Cosa cu nele anto mi ta kere cu bini informacionnan mi ta kere lo haña hopi hende paso ya mucha la awendia con bay bin nan ta kere un tiki agresivo enton e agresividad no por bay den boxeo pero tin hopi hende ta considera tambe un deporte peligroso awor ke paso tin diferente hendenan cu door di e sla foral sla na cabes nan cu bisa Muhammad Ali mes ta un hende tambe. Dor di sla nan na kabes nan ta bisa esei a yuda ku laga bisa e malesa di Parkinson, pes Alzheimer tur esei nan a aselerá nan nele el a muri tambe di e malesanan ei. Bo ta haña ku Joe Frazier nan aki tur bokseo grandi hopi bokseo grandi tin bokseo ku ta muri den ring dal nan na nan kabes ya bo ta un luga hopi delikado bo ta muri dus e ta e ta keda un sistema mi ta kere i sigur awendia mi kere E agresividat ta hopi den hubentut awendia mi ta kere e koe mester bon kontrola. Ami ta bisa aki na Boneiru di kurason mi ta bisa mihó tòg no aktiv'é paso e agresividat ka den hobennan ku bo kontrol'é nan por hasi otro daño òf nan mes daño. Ok, oyente bon tardi bo ta den aire. Bon tardi. No, mi kier a djis avisá ku tin un club ku òf mi no sa ku nan ta club presisamente pero nan ta aktivo si ku ta Young Bonaire. Nan tin basta mucha ku ta praktiká e bokseo i nan ta hasiendo e ku bon bon nan ta por hasta buta kompetensia ke men por buska informashon aserka Young Bonaire. Ok. Bo, danki. Nos lo hasi esei, pasobra mi ta kere esei lo ta hopi bon tambe kaminda nos por haña ora notisianan pa loke ta trata bokseo. Pasobra nèt mi ta kere bai hasi e pregunta tambe òf netamente mi ke para ketu un ratu pasobra na paisnan afó, por ehèmpel Hulanda, bo ta praktiká e karate na skol, bou di ora di skol. Tin dia mi koko awor ki nos ta kustumbrá ku ah nos tin gym awe nos ta bai ku nos uniform di gym. Anto na otro paisnan tin ku nan ta praktiká e karate na skol. Bo ta kere esei lo ta algu great tambe ku nos por kuminsá kuné pa praktiká e karate na skol pero e parti básiko anto si bo ke sigui desaroyá mas den dje bo ta drenta e ora un nos bisa un Grupo di karate ku ta duna mas profeshonal. Karate spesifikamente òf bokseo tambe? No, e parti karate ora. Parti karate. No, e parti karate wak ami e ta great ku mayoria parti di kosnan aki por bai skol pero skol ayer mi a skucha den mi a sinta kinan mi a skucha den e parti di kendenan ke duna informashon nan ke bai duna na skol pero ta resulta ku skolnan tin hopi muchanan tin hopi kos anto tipo kosnan asina ke hopi bia lo ta bon pa bo Wanta nan un tiki aparte skol, duna nan si laga bisa e basenan, pero ku lo por organis'é fuera di ora di skol lo ta hopi mas mihó tambe pa mi ta kere pa e hubentud. Pero esei ta ami pens mi pensamentu esei ta, pero mi ta kere sigur sigur si por hib'é skol ta great, e ta difícil si mi ta haña kua e parti organisatorio pasobra si bo mira ora ku mi a kuminsá hopi tempu pasá ku landamentu. Bo bisa e sigur un 47 aña pasá ku mi a kuminsá ku landamentu aki na Boneiru, mi a kuminsá kuné den privá. Despues di sinku aña a bin ku un plan kami ku un skol a desaroy'el, ke men a bin komishon mayor, pero despues di ora di skol. Anto el a funshoná hopi bon, el a funshoná hopi bon. Anto ainda kon ku bai bin bo bisa gobièrnu, outoridatnan di gobièrnu i skolnan a disidí ku nan ta bai ke den un bachi nobo pa ku laga bisa ke den e parti di skol, un schoolzwemmen. Di kos a kuminsá si mi ta ekiboká na aña 81, 81 no, si, 81 bini ariba nos a kuminsá kunele. Pero e ta un forma tambe kaminda ku ami a haña ke no tabata hopi bon hinká den otro. Mi a bin ku mi plan, ku mi plania, ku tur e kosnan, esei ta wòrdu duná den laman, ta un kos nobo. Ami a kuminsá kuné kinanan. Anto mi ta kere ta tin sierto kosnan ku nan no ta kier a akseptá pasobra nan no konosé su kos ta nobo nobo duna lès den laman i duna lès di landamentu. Nunka promé no ta tin kuenta di lès di landamentu. Un par di hende tabata divers ahí, mi kòrda Basilio Marina aki tabata duna, e ta un diver grandi difunto. Anto e tabata duna e parti di landamentu, pero despues e kos a sigui pasá, anto e ami ta haña ku e no tabata asina bon organisá, pasobra nan ta mir'é òf laga mi bisa asina, pasobra ke nan ta mira ami a sinti e kos aki, mi sa ku ta asina e ta ta, pasobra mi ta un hende den mi tempu mi ta un hende masha dirèkt. Mi no ta tuma di niun hende, niun hende por a manda riba di mi. So semper ma ami a traha, hopi hende bisa mi a traha den gobièrnu, ku si mi traha den gobièrnu mi tabata tin un cosa ku gobièrnu, un afsprak ku gobièrnu. Anto no e gobièrnu tampoco ku bo bisa ku raad. Anto ainda nan dor ku mi no tabata partisipá den e sistema laga bisa di gobièrnu, di bestuurscollege, su forma di traha plan ku kosnan ei. Takomschrijving ku kosnan ku mi ta di akuerdo ku nan ku sierto kosnan anto nan no ta like mi masha anto e ora semper nan a keda un frikshon no ku mi direktamente pero ku e pueblo. So ami ta menos importante otro hende por hasié tambe pero nan a keda ku un frikshon anto nunka nan no a mir'el. Awor ke nan ta purba tòg nan a purba despe lant'é pero e forma nan ta purba kòne. Pues ainda mi ta kere ku e parti di skol e mester ta hopi bon organisá si nos a demostrá ku hopi biaha nos ta plania kos por tanto nos ta pone bon riba papel. Pero ora i bai ehekut'é, no ku nos no por, pero bo ta haña ku puntonan kaminda kos ta pega pasobra sierto hende tin otro idea òf tin otro smak. I foral mi ta bisa bo e parti di polítika ta un ròl hopi grandi den sistema di deporte aki na Bonaire i den práktikamente den tur kos. No, so polítika ta un kos ku tin ku tuma sierto desishonnan pa ku e pueblo. Anto nan ta kontra otro ku kosnan, anto nan no ta mira e Laga bisa e e kos mes, e kousa mes, e kousa ku mester bringa pa bienestar general. Dus bo mes un manera bo ta yega den un unidat di pensamentu, anto pa bo sali pa e pueblo efo gosa den si haña un bon edukashon, si haña un bon sistema di deporte ku kos. Ainda e problema ta esei ta nos problema aki na Boneiru. Thierry ta kere ku Si skolnan kuminsá praktiká deporte den skolnan mes, no ta esei pregunta e hui, pero lo e no ta un terapia pa e muchanan aki pa asina nan por desaroyá i yega na disipliná nan mes, mas rèspèt. Bo ta kere ku deporte den skolnan lo yuda komo un terapia? Sigur sigur ta esei ta kos ku ta yuda pero loke ta pasa ta atrobe ku Mester di mester profeshonal. wak wak aparte di loke nan me menshoná pero nos falta hopi dirigentenan hopi entrenadornan hopi coachnan ku tin konosementu i ku ta sigui tuma konosementu nobo no ku no ta keda para ketu un kaminda ku ta bai sigui desaroyá i kosnan mester bira mester tipo e hendenan ku tin amor tambe laga bisa pa nan kreador amor pa nan mes i konsekuentemente nan por tin amor pa otronan semehante anto ainda nan por ta haña ku e kos ta bai sigui desaroyá den e parti humano kaminda ku bo ta haña bo ku hendenan ku di kurason. No wak directamente e sèn, pero awendia ya tur hende mester dos plaka pa nan por biba of kos debí na e forma di bida ku nos ta biba awendia tambe. Bo no ta haña manera e tempu ku ami a lanta, ami a dirigí un ekipo, mi tabata usa sèn di kas pa mi kumpra materialnan ku kos pa mi dirigí mi ekipo di futbòl, pero ainda bo ta esei no por mas awendia. Mi dice que anto ami mester hacié mi por haciele, pero e no ta bai hoy-en-dia mas asina pasobra tur hende con cu bai bini a mester un dos placa. Pero aparte mester dos placa, nan mester hende, mi ta kere bo ta bai paga hende, e hende mester tin su papel y su sistema tambe ke sa ke ke bezig cune. Pasobra esaki tambe ta un problema nos tin. So tin hopi hende ke yuda si, Pero nan no tin e know-how i nan no tin e preparashon pa eduká e mucha. So ora bo ta anda ku mucha si bo ta siña e kore, bo ta siña e hunga beisbòl, landa, what forever, kua deporte bo ke siña el, bo mester tin e know-how kon bo ta dirigí. I kada mucha, mi ta bisa, ta apart. Kada mucha ta úniko. Tin mucha ku mester papia suave kuné, tin mucha ku mester tene un distansha for di djele, tin mucha ku bo por mishi kunele. Bo sa tur e kosnan ei tin. Anto si bo no tin e abilidat, e konosementu, mi kere esei mas tantu bo nase kunele anto bo ta desaroyele pa bo ta un edukador den kua ramo di deporte òf den bida mes. Si bo no ta un hende ka sali laga bisa si bo wee asina ke su fundeshi ta kas. E fundeshi ta nos komo mayornan. Pasobra nos pone kriatura riba mundu, esaki ta bira nos prioridat den bida. Anto si nos no por gui'é bon, nos tin un problema grandi pa ku nos mes, mas grandi pa e mucha, pero un problema ku manera nos ta konosé awendia, masha grandi mes pa komunidat. Esei ta e kos. Tia di danki. Mi kere mas kla no por No kanta un no gallo. kanta un gallo, si. Ok. Awe nos tin, awe futbòl ta sigui. Awe nos tin Juventus kontra Atletico Flamingo aya na Stadion di Rincon. E wega lo kuminsá ocho or. Mi ta kere Comunidad Boneriano mester sali su cas awe rumbo pa Rincon, ora bon poco poco di e caminda, no trapa niun flamingo, para lake bay, despues bo ta sigui core. Pa asina apoyá nos mes hendenan. No ta importá ku bo ta di Flamingo òf ku bo ta di Juventus òf bo ta Real Rincon, bai i apoyá e tim pa asina nan por haña mas smak pa sigui hunga i praktiká e deporte di futbòl. Dus awe ochor Stadion di Rincon bo ta bai haña Juventus ku Atletico Flamingo. Tambe nos tin. Awe, Champions League, Real Madrid kontra Chelsea. Chelsea. Chelsea, Chelsea. Chelsea. Feliciano, bo a manera pone man bo e kachete, ki ta pasando? Chelsea. Bo a pone man bo e kachete, ki ta pasando? No. Nada. E bandera di Rincon mi ta mira. Ah, si. Bo ta admir'é. Dus nan lo bai, nan lo bai, lo bai tin un wega awe Real Madrid kontra Chelsea. Anto um, Bayern kontra e ba, kon? Bayern Munich. Bayern Sí, Munich. Bayern Munich. Kontra, kon yama? Munich. Hoe tin je toch? Hoe tin je digo? In ieder geval, no. Bayern Munich. Pa mencioné borate, Bayern Munich kontra kon yama team ke otro? Maar pas ik heb het systeem ook Sí. Sí. In ieder geval, awe, veld di Rincon, of stadion di Rincon, bo ta ben abo ku Juventus ku Atletico Flamingo, ochor aya na Rincon. Kon ta para awe ku nos? Nos te of nos no te? No sa, mi ta buscando si Ok. si nan ta Nos ta haciendo nos best pa nos por duna bo tur loke ta trata e futbol aya na Rincon. Si nos no logra tei, nos lo pone nos disculpa pa cualke inconveniencia cu nos haya nos cune pa cu e transmision di futbol pa loke ta trata Bos di Boneiru 94.7 y Canal 74 di Telbo. Y nos tin un liña ey. Feliz atardi, bo ta den aire. Tin cu cos si, no? Bon tardi, Bon tardi. Martina y tambe bon tardi Eddy y tambe na Feliciano da Silva piloto. Si nos te. Ehm, Martina tende, bo sa mi tin un cos cu ta molestia mi y tambe Eddy. Mi tabata ke pa bosonan duna mi si cu mi ta papia berdad of por ta cu mi ta robes, pasobra ya, por ta tin ora bo ta papia, bo ta papia un cos completamente robes. Ta ta parce cu basta biaha mi ta pasa den anochi, mi ta mira e lusnan di stadion ta sende. Ata mi ta bisa ta kiko ta pasa, pasi kiko nan ta sende lusnan? Pasobra mi ta haña si un stadion ta afgekeurd, mi ta haña ku bon tin mester sende lus gasta sen. Mi ke sa ta kiko ta pasa ei den nan. Ok. Mi ke tene un kontesta di di bo Martina i tambe di Eddy. Ok. Danki Ibi. Mi kontesta lo ta asina ki hopi simpel. E stadion ta afgekeurd, e lusnan si no ta afgekeurd. Pero mi ta kere p'e echo ku tin. E dak ta afgekeurd. E lusnan no, e stadion ku e dak. No, te No, dak e ta dak. afgekeurd. Pero nan ke kita e stadion tòg? No, No, e stadion bon. Ok, bon, e dak ta afgekeurd, e lusnan no, pero mi ta kere pa Actividadnan cu tin den e stadion nan lo ta pega e lusnan, por ehempel tin training di muchanan cu ta practica cualkier deporte of cu ta cana haci atletico y den, dus mi ta kere p'e hecho ey tin tin e lusnan sende. No, mi ta kere ta manera bo ta splika beta, ta gewoon e entrenamentonan tin di sea di futbol of wat whatever tin paso e tereno ta bon, e lusnan ta bon. Ta solamente ora bo por hasi actividad sin mirone, sin hende cu ta sinta. Of si tin hende drenta pa sinta mes, nan ta sinta riba nan eigen risico of nos ta bisa riba nan mes responsabilidad. Pero e tereno por wordo usa esaki ke meta. Mesco cu un tereno habri e ta, bo no tin dak, bo no tin nada, nan ta hunga na trankilo. Asina mester ta tambe y e por a me keda para hunto cu Feliciano pa e pone ese corta dak por otro banda, hasi stadion. Si. Usa stadion. Si. Kita dak. Esaki ta dak e cambia stoelnan. Sí, pero stoelnan. E stoelnan no bai cay de fácil. Hende nan a bira hoy delega, nan a baha bon na peso. Sí. Ok, nos ta bai ta biba directo aya na Stadion di Rincon pa asina e tur esnan cu ta sigui nos via di 94.7 cu. Um, Vos di Boneiru Television, kanal 74 di Telbo. Nos ta on awe na Stadion di Rincon. Asina duna bo e wega di Juventus ku Atletico Flamingo. Oyente, felis atardi, bo ta den aire. Si, bon. Un bon un bon pregunta. Mi ta satisfecho. Pero esaki mi ke puntra. E e hendenan ku ta train riba e veld i e muchanan. Bon, nan ta bisa tambe ku e par di lusnan i plus e par di golnan tambe ta den mal estado. Awor mi ta puntra, e hendenan ei no tin balor mesun kos ku e e fanátikonan? I di si ku por ku ta e dak ta den mal estado dikon no ta kòrta e dak anto laga kita e dak anto laga e futbòl sigui. Ami ta keda masha laga e futbòl sigui wak ku e milionesnan ta bini si òf no òf si ku nan bini mes ya no ya ta nada. Pero kòrta e dak ato ato laga e futbòl sigui no. Danki Ibi. Ibi si bo tin un skèr pa mi mete kòrt'é. Fia un skèr mi mes ta bai. Mi ta bai ku portugues laga e tene na rèks pa mi mi ta kòrta na links nos a basha dak abou futbòl ta sigui nan. Nos ta habita pool. Ora tin wega e ta pool ta hasi zhup ba ora ku wega kaba e ta hasi zhup subi bèk. Oyente. Nos ta yega na e final. Osea, ya, nos ke sigui, pero nos no por sigui, pasobra portugues ya kuminsá duna señal. Ta un plaser un biaha mas pa asina duna bo tur informashon deportivo, tantu pa ami, Tio Eddy i e portugues. Nos ta yama bo chao pescao i keda pendiente pasobra mañan tambe nos t'ei Onyx. Te mañan. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta cumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer. Pasa seka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chun Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax! I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mi a laga sa ku webunan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush así, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Músika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Músika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Músika Boneriano. Kas di Músika Boneriano pa bo yu sa siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki amo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushina mes, anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz enanan, kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm, sukulento. Mike, un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi wayami ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un labá pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un labá, no, mira ki ay, esta un holo, amo, esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Párate kieto ambo. Relashoná ku trabounan urgente, Web Boneiru lo kita suministro di koriente temporalmente den bo besindario djaweps shete di aprel Di mitar i nuebe di mainta te mitar i tres di trai merdia. Relashoná ku e trabounan aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na parti di Republiek, Kaya Jacinto, Kaya Esmeralda, Kaya Turkuas i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá, Mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stòk. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason cu nos ta na seis di april, si nos ta bon no? Seis di april, bin brua, luna dianan ta cana bay asina liendo, ami ta pensionado bo no ta tene cuenta cu dia cu ora, solo bo ta mira sali mainta, solo bo ta mira drenta nochi, bo sa bo tin cu subi cama drumi. Nos awe ta bai hasi uso di nos teknologia moderno i nos ta bai kombersá ku un boneriana bibá na Hulanda, mi sigun mi resientemente el a bai bèk, òf nos lo tene di dje, i nos ta bai kombersá kuné riba diferente tema pa asina e duna su opinion komo boneriana riba desaroyonan ku ta tumando lugá na Boneiru. Su nòmber ta Lorna Martes. Mi ta kere ku el a subi kaba. E ta riba, e ta riba pantaya. Lorna, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, bon tardi na tur radios oyentesnan di Bos di Boneiru. Kon kontentu i un plaser di ta den bo programa awe tardi. Ken ta Lorna? Ken ta Lorna? Wèl, wèl ami ta yu di Ibi, Hubert Martes òf Hubert Scope, manera nan ta yam'é tambe, di Andriol, yu di Buchi di Lac, mi ta ñetu di Buchi di Lac, mi mama ta Bertha Martes di Rincon, Martes Molina, mi a nase na Boneiru, Mi a biba na Antriol ku mi kuater ai. Nos a bai, nos a verhuis bai biba na Rincon, e dushi bario di Rincon. Mi ta stima masha tantu mes. Abo Berta, ate Berta, bo pasa bo mama masha hopi mes. Lorna, bo tra na Hulanda awor aki ta resien bo bai Hulanda of bo ta bo ta biba bo a biba na Hulanda? Mi tin dies aña na Hulanda. Si, mi tin dies aña na Hulanda awor aki. Bo tabata na Boneiru ultimo si un ratu? Sí, mi tabata na Boneiru december, december y januari mi tabata na Boneiru, sí, ku Ok, vakansi. un tiki kurioso, kiko bo ta hasiendo na Hulanda por profeshon? Bo ta trahando, bo ta kasá, bo ta ku yu? Mi no ta kasá ainda, pero mi tin yu, mi tin kuater yu. Mi no ta trahando na Hulanda, mi ta arbeidsongeschikt, dus mi ta afgekeurd. Pero mi ta hasi boluntario si, mi ta yuda latinonan, bonerianonan mes ku yega Hulanda ku nan no por kana kamindanan òf no por bai afspraaknan òf nan no por papia e hulandes bon. Mi ta kompañá nan na afspraaknan, na skol, noem maar op, ku nan mester di yudansa di mi, mi ta bai mi ta vertaal pa nan, mi ta skibi karta pa nan, mi ta manda mail pa nan, mi ta hasi esei boluntario. Bonito trabou. Kua siudat bo ta? Ami ta na Arnhem. Arnhem, ok, den mas den zuid ei, si, ok. Lorna, bo ta, bo, bo, bo dies aña pasá, bo, en berdad, dies aña ta kai manera pareu ku dies, dies, dies ku Boneiru a kambia di status. Kasi. Ta pa e motibu bo a bandoná Boneiru? No, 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 no. Pasobra tin hende, ya tin hende, si, ok. Pero bo tin ora ei un Boneiru ku bo a bai laga manera bo a konosé dia bo bo ta mucha, bira bira adulto, i bo a bin bèk desèmber, ta despues dies aña bo a bin bèk? No, mi no de, mi a Ba bini yega despues bin. di tres, tres, mi a yega bin mas bia Ok, kaba, bon. si. Pero. Pero december tabata despues di tres aña. Ok, pero ora bo a mira un desaroyo na Boneiru, definitivamente. Un Boneiru prome ku dies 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 den Antias, un Boneiru parti di Hulanda ku desaroyonan ku naturalmente ku tin hende ta kontentu, tin hende no ta kontentu. Kiko en general kiko kon abo a eksperensiá? Wèl, Nochi, ami ta kuminsá bisa asina aki, promé mi kontestá ku niun polítiko, niun gobernante no sinti nan malu pa loke ku mi ta bai papia, pero hopi biaha Komo Boneriano nos ta duna nos opinionnan konstruktivo, pasobra nos stima Boneiru, anto nos stima nos hendenan na Boneiru. Anto mi a mira ultimonan aki ku hopi bia ora ku bo reklamá nan ta tuma bo na malu, nan ta bira arogante òf nan ta kere ku ta rabia bo tin riba nan òf bo ta pasobra bo ta tal partido òf wat dan ook, pero e kos loke ami ke papia awe ta leu liber. For di niun partido, for yun politico, pasobra mi ta stima tur ser humano. Ok, hopi bon. Awel, mi por bisa cu locualnan cu mi a experiencia ora cu mi a bini december ultimo, e ta e ta un tiki doloroso, pasobra mi a experiencia cu Bonaire a bira bunita weliswaar, mi no ta bisa banda dje esey, pero E pueblo a bai hopi tras. E pueblo ku ta e sentral di Boneiru a bai hopi tras. Anto e ta duele pasobra ántes, mi bisa kuarenta aña pasá, ora ku nos a lanta, mi a lanta mucha, mi a lanta konosé ku mi welanan aki tabata traha duru. Semper nan a konta nan storia, nan a lanta traha duru. Besiña ku besiña ta biba ku otro. Mi mamanan tabata dies ruman, cual cu mi mama bijvoorbeeld e tabata e e yu di mas chikitu. Mi wela no por a dun'é pechu, el a bai bebe pechu cerca otro otro un un conoci den Rincon. Bo a crece, bo ta cu e respet, bo sa kico ta bo balornan, bo sa di unda bo a sali. Kon kon bo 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 grandinan a lanta, traha duru i tòg por a spar un chipi chipi, logra algu, nan ta tin nan kunuku, nan bese, nan nan ta tin un bida, ami ta haña un bida un bida bon, un bida bon. Antobra loke ku mi ta mira awor aki ku e sistema ku kosnan ta bai o hopi ta nos bonerianonan ku ta biba un bida hopi mi no ta gusta ku bisa e palabra pober pasobra ku nos no ta tin e kos e antes no ta tin hende pober nos ta tin hendenan humilde ku tòg nos tabata lo yuda otro logra si mi tin abo tin asina nos tabata biba pero awor ken ta bai awor ken nan no por spar ni esnan ku ta traha mi ta papia mes di hende grandinan ami ta papia di e yòngnan mes ku ta traha awor aki nan por spar un dechi. Hopi hende ta bibando un bida hopi mediocre. Sorry pa e palabra, ami ta asina mi ta bisa. Nos ta bibando na Boneiru, hopi hende ta bibando un bida hopi mediocre. Bo por bisa e bou di bou di un calidad decente. Bo por bisa asina. Ye, correctamente. Humanamente e no ta bon. decente, si. Vamos Si, e no ta sano. Pasobra hopi ta hopi ta nos boneriano tambe cu ta bay pidi yudansa, anto nan tin cu pasa un trastorno pa haña un yudansa, cual cu bo ta pone e hende ta consumi, e hende ta haña depresion, E ta bira malu pasobra hopi no sa no, stress no, te ta ocasiona cancer. Ah? Enemigo Anto ora mortal. ke el haya cancer, si, ora ke el haya cancer no, consumi su alma cu abo mes cu ta su hende ta tene abou, ah, sin ta dun'e un man, of nos ta wak pasobra bo ta bo ta compinche di tal gobernante of tal tal diputado of tipo cosnan asina, mi ta yuda bo. A, Òf mi ta tene bo, bo tin bo su papelnan pa bo atendé, bo no ta atendé paso ta ken, paso ta yu ken, paso. E kosnan ei mi ta haña ku a yega tempu ku nos tin ku legu mas e kosnan ei. Nos no por biba asina mas. Antobra mi ta haña ku gobièrnu mester kuminsá duna nos bonerianonan e nivel di bida ku nan meresé. Pasobra aki na Hulanda Ora ku nos bin Hulanda kinana no, hopi ta nos hendenan ku ta pasa den kos. Ora ku bo mester bai gemeente pa bo skrijf in na gemeente, ta hopi palabra chambon hendenan ki ta papia ku bo prome ku bo keda kla pa bo por tin bo kosnan. Awor mi ta bisa nos mes na Boneiru, dikon nos ta trapa nos mes hendenan asina? Anto ora ku e Hulandes Europeo si yega, tur kos ta bai smooth, tur kos ta bai fasil, nos ta permiti tur kos, tur kos por pasa, tur kos ta oké. No, e no ta oké. E no ta ok. Ok. Bo tin dos bario, ba papia general, mi ta aprecia. Bo tin dos bario ku bo ta, bo por identifica masha fácil, masha bon. Un di bo, di bo tata, ku ta Antriol, i un di bo mama, ku ta Rincon. Ke men, i den e dies aña, ami tin 45 aña na poder, mi, mi, mi tin e problema ku mi ta mira ku e barionan no ta desaroya. Bo ta ka, bo tin mes un un pensamentu? Sí, mi tin mes un pensamentu, e barionan no a desaroyá. Al kontrario, no tin nada pa hasi, ta nèt e dos barionan ku tin mas tantu situashonnan hopi ferfelu ta pasa. Ta e barionan ku tin mas tantu drogadikto, ta e bario ku tin mas tantu nos mes hendenan, muchanan yòn, bonerianonan yòn ku ta hiba ta pèrdè nan bida. Perdiendo nan bida sin nada di hasi, sin tin nada den e barionan ei. E ta e ta hopi duro pa mi bisa, pero ta hopi kos ta pasando den net e dos barionan aki. Banda di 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 droga keseinan, bo ta haña bo ku homo, prostitushon, tur e kosnan ei ta sosodiendo den net e dos barionan aki. Ta duro pa mi bisa, pero esei ta e realidat ku tin awor Hopi aki. problema sosial. Hopi problema social. Tampoco. Sí. Y banda Hopi, esey, sí, correcto. loke ba señala hopi pobresa. Pobresa cu hasta bo por papia di miseria caba cu hendenan. Sigur sí. Cu no por conopa e seng na otro. Ayer nos ta tin un programa cu Yona bo atende que ta Sí. cu bo ta mira cu e seng no ta yega. Maske cuanto hende ke haci esfuerzo, e seng no ta yega. Awor, a scoge pa bay Hulanda. Ti, si bo ta eens ku mi ta laga un banda, pasobra nos ta hasi politik, nos no ke hasi politik, kada hende ta ta responsabel pa su mes, pero e motibu ku a skohe pa Hulanda tabata ta ku ta bisa e e pais ei ta mas riku ku ku Antias, lo e por yuda Boneiru, pasobra ta e a kolonisá Boneiru entre otro tantu aña pasá i ku e por yuda Boneiru hisa kalidat di bida di hendenan manera bo ta bisa Boneiru bai dilanti na material na edifisio etsetera hospital skolnan drechá pero e hende mes ta keda atras. Hopi atras, korekto, mi ta eens. Mi ta puntra mi mes dikon e hulandes pa evitá ku Lorna i mas boneriano ta bai Hulanda. Pasobra hopi bia bo ta bai Hulanda no ta pasobra bo ta gusta e friu ke ke sea bo ta bai pasobra sea pa trabou o sea pa nos ekonomia pasobra aki aki tin tin kos pa provishonnan sosial onderstandnan ta mihó aya ku aki. Awor si nos hasié aki nos hende nan ta keda Boneiru no. Nan tin mester bai. Korekto, korekto, pero loke ku ami mi ta mira bou dje esaki ta ku nos a permití, nos mes a permití, pasobra ku dikon nos no por negoshá na un manera ku ta na bienestar di e hende. Nos ta bes ta negoshá na bienestar di kosnan ku eigenlijk no ta dje relevante ei. Bo mester por duna bo hende e kalidat di bida ke meresé. E tin derecho di tin un dak riba su kabes, e tin derecho di tin un inkomen ku ta sufisiente p'e ke por biba un bida bon. E tin derecho di por kome, kumpra, hasi tur su kosnan normal. Aki na Hulanda por, dikon aki na Hulanda esnan ta si'e? Hulanda ta su deber di yuda nos, ta su deber ami ta haña di yuda nos. Pero nos mester ta hendenan si ku por bisa nos si ta nos si i nos no ta nos no. No si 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 riba tur kos. Pasobra makambanan aki nanan, dies ai biba aki nanan bo ta siña ku kon pa bo adaptá bo mes na nan sistema aki na Hulanda. Ya? Hulanda, makamba ta buska pasa un kos. Si na ke mira, ah, mi tin oportunidat pa pasa tal kos, e ta kana su kaminda nan buska tur informashon pa e hasi su kosnan manera debe ser. Na Boneiru, kiko nos ta hasi? Nos ta hasi nèt omgekeerd. No sena nan un ta no por yega na nada, nan por logra nada, nan por nan por tin un plan, nan por trese un plan na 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 gobierno ni nada, pasobra nan ta haña fiansamentu, nan ta niun hende ta yuda nan. Pero e makamba si ta bin for di Hulanda, e e hulandes europeo ta bin for di Hulanda, ku tur su papelnan, ku tur su kamindanan ke sa ke por kana, e sa kon e kosnan ta, an yega pasa bo dilanti, anto bra e kiko e gobernantenan ta hasi? Nan nan si por. Manera ku ta miedu bo tin di bisa nan no, esaki no por bai pasobra mi tin un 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 boneriano yu di tera ku tin e proyekto e kaba pa años kaba, pero nos no tin e moda pa nos a yud'é. Antobra awor aki ku Hulanda ta yudando nos òf ku nos por regla algu ku tin un sèn butá un banda pa yuda pa yuda proyektonan, mi ta duna e boneriano chèns promé ku abo. Pero lokual ku ami ta mira awor aki na Boneiru ku hopi biaha Nos ta wòrdu trapá, lubidá. Bentá den kouchi boulo, anto nan ta bai habri e kouchi bèk pa saka e plannan. Wak e, ey, Lorna, bo ta interesá ainda den proyekto ki? Awor. Duna e boneriano un chèns di krese. Dikon, dikon nos no por regla e kosnan bon? Ke bo ta Nos no hende tin mester un. to, bo ta hende mester ta un maneho ku sierto, laga nos bisa, sierto proyektonan ku e boneriano por, ku bo ta bisa, bo ta duna e preferensia. Ta si e no ke hasié, E ora e e la yama e estranhero imigrante ta bin na na di na di dos lugá. Na, Pero e promé lugá korektamente. e preferensia mester bai pa e boneriano. Si bo ta bai habri loke Korektamente. Bon, awor bòlte. E boneriano mes mester sa mester mester akumulá mas kurashi i pa para Klaro. pa para pa su kos, bisa ke tal kos. Esei tambe esei Sigur ku si. pasobra ta un wisselwerking. Sigur ku si. Si si na Sigur ku si. Ke nan tambe mester Mi kuminsá awor e oinan bo ta sinti ku falta di informashon pasobra e e e invershonista Sí, ta e yega ta fu e ta falta di informashon. Aki na aki na Hulanda un kos ku bo ta siña bo mag vrag alles. Si bo no sa un kos, bo mag puntra. Den tur sektor, den tur kompania, unda ku bo bai, ku ta bus, ku ta trein, bo tin ku subi, bo no sa unda bo ta bai, bo por puntra. Esei nan ta sali siña bo na promé kos aki na Hulanda. Tur kos puntra. Si bo no sa, puntra. Anto mi ta haña ku nos na Boneiru hopi bia nos ta Bo ta haña bo ku enanan ku nos ta sinta kritiká, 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 bisa esaki ta bon, kiko hasi kiko, ke hasi kiko, e makamba, e tòrn, wak, e makamba no ta e problema, ta e maneho di e gobièrnu ku ta pèrmití e makamba bin hasi e kosnan ei, esei ta e problema. Ya. Otro un banda mi ta bisa, ora ku bo, ora ku bo papia ku e hendenan, hopi bia bo ta, ami mi ta un hende mi ta gusta motivá hende, mi ta gusta ora ku foral mi mes hendenan bin ku un proyekto òf un, mi ta gusta motivá, pasobra mi ta gusta mira nos hendenan bai dilanti i logra algu den bida. So nos mester por. Pero, ki ta pasa? Ora ku bo mustra nan òf bisa nan sierto kosnan kon pa bo kana òf kon pa nan hasi tal kos, nan ta hopi nonchalant. Tin ku ta sinta riba e kos, tin ku no ta mover mes, anto nan ta pensa ku e kos tin bula bin kai den nan den nan skochi. Anto bra òf tin bia ku asta ora ku bo bisa nan, oke, ban reuní ban hasi tal kos, Ora ku bo drai kara wak ta bo so ta pará. Hopi ta papia, pero ora ku yega e momentu di para den sapatu komo boneriano ban aktua, bo no ta haña bo ke hendenan. Anto esei mi ta lamentá masha hopi mes pasobra nos bonerianonan nos ta humilde sí, pero nos nos no mester laga hende trapa nos, pasobra esei esei no ta no ta e e e e e kos. Nos mester por ta igual, anto nos tin derecho. Nos tin derecho di hasi sierto kosnan, nos tin derecho di reklamá, nos tin derecho di bisa un gobier un gobernante algu. Lastu m'a mira mes den nochi su programa, diputado ta un diputado ta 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 reakshoná riba pregunta di un habitante, un boneriano, un Un ciudadano. pueblo, la, sí, um, arogante, rabi, no. Fe ora ku bo aseptá di ta un lider polítiko, un lider den kualke sektor, un, un gobernante, kiko ku bo ke ta? Ku ta pueblo t'esun ku a duna bo e oportunidat ei, bo tin, e pueblo tin derecho di reklamá bo si e sinti ku tin un kos ku no ta bon, e tin derecho di puntra bo sierto kosnan di i di haña kontesta, pasobra esei ta hasi bo un lider. Pero sorry, ami tin ku bisa, ami no ta eens ku e e gobernashon ku tin awor aki, mi Si, no ta eens si un kuné, palabra ta bisa no. si e si e kushina ta muchu kayente sali fedje. Ja. Si, ok. Sali fedje. Ba papia Sali por, por fedje, ja. ehempel di e hende. Tin un otro kos tambe ku tempo ku nos a drenta den e parti di e status nobo aki, ku a keda firma, pero ku tòg nos no ta mira su resultado den den un sistema struktural. Tabata ku e tempo e gobièrnu di Boneiru i gobièrnu hulandes a firma ku nan ta dispuesto di haña ménos sèn for di Hulanda, pero den otro banda Hulanda lo a tuma riba su enkargo Tur e retraso físiko ku Boneiru ta den, físiko ke men su kayanan, su haf, su aeropuerto, su edifisionan públiko manera skol, ofisinanan di gobièrnu. Nos ta diesdos aña mas leu, mi tin mester bisa bo, mi ta kere ora bo a kore riba kayanan. Ta un tristesa. Hop, un tristesa hopi grandi antobra Miami ta cambia tres of ta cuater bia tire. ku ta rementá riba kamin di Rincon. Kos masha peligroso mes. Sí. Um, mi a mira den un programa tambe ku tabata tin um, un par di polis tabata tei Sí. den, den programa, anto nan tabata papia over di bo siguridat. Anto bra nan ta keda señalá e e chauffeurnan, e e e hendenan ku ta kore auto, ku nan ta kore kiko, ku nan ta kore esaki, um, kayanan um, nan ta bai parti boots ku tipo kosnan asina. Pero mi ta haña hopi yamer pasobra ami koriendo riba kayanan kayanan di Boneiru mi ta haña mi tin ku wela sierto burakunan. E burakunan ta asina dip ni maske ku bo pasa poko poko den dje e ta hasi daño na bo outo. Sigur Ya? sigur si. Antobra ora ku bo ora ku ami bini ta hür mi ta hür outo. Dus mi tin ku kuida kos di hende ta di mi ta. Korekto. Ya? Mi ta wela por ta un buraku, ta bin un outo den un otro un banda i nanan por ta ku un tiki mas velosidat ku mi, mi por okashoná un aksidente. Bo ta dal den buraku na e stür ta sali fe bo man, mi por okashoná un aksidente. Banda dje esei mi ta haña ku nan a traha e kamindanan foral e retònde na dilanti misa di playa ei. E kos ta hopi smal anto e ta inkomodo anto bra mi ta kere ku mi no sa ku ta sa e bonerianonan no sa kon ta kore outo of subi riba un retònde e ta hopi ferfelu. Banda di esei mi no ta mi no ta keda mi no ke keda kulpa tampoko nos bonerianonan so pasobra mi a mira e e orope e hulandes oropeo tambe ku nan ta hasi loke nan haña ta bon. Ora ku bo ta bin di di Karlswich ku bo ke lora pa bo bai den kaya kaminda antes ta Roshaline i nanan, bo no por. Mi tabata haña ku asina e bo no por pasa, mi a bai purba modo di lora outo pará na banda ki banda, outo pará na e otro banda, nan ta para e outo hisa e outonan di mas grandi benta kon ku para ke di nanan, bo no por pasa. Anto bra mi ta mira polisnan ta pasa nan no ta hasi net net nada. Banda dje esei mi ta kera mi mi tabata kere bai parkeer mi a lora kaminda ku ta ban MCB bank e parkeerplaats e parkeerplaats ku tin kaminda antes tabata parkeerplaats di MCB tambe. Mi a bai lora pasobra bo tin lora full rond di awa pa bo por drent'é pasobra bo no por drent'é di banda di camp kaminda camp esei pasobra ta verboden. Nochi mi ta bini, mi ta lora masha bunita, mi ta bin pa mi drenta den parkeerplaats, so ta tin un parkeerplaats, mi ta mira un macamba europeo den su auto asina grandi cu su dos yunan meneer ta pusha pa e drenta di verboden. Nochi mi a core bay para mi auto, mi di cune terug. Mi di kuné terug, paso e bòrchi ku bo ta mira einanan, Ta e konta bòrchi pa ta bo. mundialmente konosí. Sí. Bo ta mira ke ta verboden tòg? Awor kon bo ta hòrta shòt pa bo drenta djeinan, anto bo por ta okashoná un aksidente djis pa bo haña e parkeerplaats. Si ami, ku ta boneriano, por lora rònt, bo tambe ta bai lora rònt. E di, oh, sorry, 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 sorry. Sí. I si bo no Wak, e bis'é. kosnan aki nos no tin ku permití pasobra No por. Aki nan nan no ta hacié. Ok. Anto dikon ora ku nos mira e kosnan verkeer nos no ta atendé nan? Ok. Bo tin famia ku a keda bek keda na na Boneiru? Bo tin Sí. famia ku a keda tra keda akinan ta? Bo tin famia akinan? Sí. Sigur, Un di e sigur. un di e puntonan ku ku tambe tin basta kritika òf basta remarke riba dje ta nos kuido di salubridat. Mi sa ku bo a tende E programa antayera di Sí. esei ta esun di wowo, pero esei ta un spesífiko di wowo. Pero generalmente bo tin kontakto ku bo hendenan kon kon nan ta eksperensiá henter e e manera di kuido aki na Boneiru? Sí, mi tin mi tin mi yu muhé mas grandi. Ah, e ta biba aki. E ta sí, e ta biba aki, e ta biba na Boneiru, e ta zuster, e ta traha na thuiszorg di Mariadal. Pa loke ku ta thuiszorg, ya, mi no sa, mi no, mi no sa pasobra nan ta bai kas di hende bai kuida hendenan. Pero pa laat nos bisa pa dòkter, hendenan ku ta bai dòkter ku tin ku por ta bai afó òf bai un second opinion, laat nos bisa asina. Mi a eksperensiá esei ku mi mama mes ya kaba. Na net ku nos, mi ke sa ta net ku nos a bira di Dies, na dies, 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 si, mi kier sa. Ku mi mama tambe tabata tin algu na su, el a yega operá na su karganta kinanan algu. E kos a bole krese bira masha mahos mes, anto bra nos a bai. Mi a bai bai kuné pa kana e kamindanan pa wak ku e por a bai un second opinion na Colombia pa wak ki ta pasando keseinan. No, bo ta pasa un trastorno, bo ta konta henter bo, ami ta bisa henter bo salashi ku tur eseinan, eindstand nan ta bisa bo ku ya, no, bo ta yega na aanmerking òf por ta, ya, e mi mama un ta hende ku ta tin plaka òf fe de tempe ya kaba mi a kuminsá mira ku ta kompinchi por ta haña e chèns, esnan ku por pa bin esnan esnan di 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 nivel ku ta konsiderá nan mes high, hendenan high, ami ta bisa asina, nan ta bin Hulanda, e otronan ta wòrdu mandá Kòrsou òf nan ta wòrdu mandá Colombia òf Aruba, antobra e mi ta mi no ta eens kuné tampoko pasobra ku hopi hende kosnan straño ta sosodé na Boneiru. Mi a eksperensiá aña pasá Un amiga di mi di Boneiru mes a e bini Hulanda, ora lei Hulanda el a yama mi, bisa mi ku el a bin su yunan a manda busk'ele pasobra ku e tin años kaba ku hopi doló den kabes, kesei nan na Boneiru nan a bisa e tin kos den su kabes, nan a mand'é Aruba, na Aruba nan a pas'é angua den su kabes. Pero nan kier a lag'é bin Hulanda, nan kier a paga p'e bin Hulanda, ta push'é ku remedi, push'é ku remedi, push'é ku remedi. Ora e yunan a manda busk'é, k'el a bin akinan na Hulanda, ku el a bai hiba su papelnan, el a haña afsprak, el a hasi su tèstnan. Ora ku dòkternan a yam'é pa dun'é resultado pa wak ki ta bai pasa, soleá el a pensa kaba ku e lo tin bai operá, e tin kos den kabes. E dòkternan a bis'é ku e no nan no por komprondé e resultado di Boneiru pasobra tin un kos ku no ta klòp. Pasobra ku pòtrètnan ta mustra ku su kabes ta limpi limpi, no tin nèt nèt nada den su kabes. Su kabes ta limpi limpi. Anto e remedinan e mester a stòp inmediatamente di bebe remedi. E tabata bebe shete remedi, ya. Pa pasobra e tin un kos den su kabes. E nan a para e remedi inmediatamente, nan a bisa e kos aki, e kos aki, e konan aki no ta kuadra, ta kiko nan ta bezig kuné na Boneiru? Ya. Ora ku e mucha muhé a stòp di bebe remedi nei, doló e kabes a bai, el a kuminsá su kurpa ta tabata mas ánimo, a, pasobra ta hende ku ta pasa ku sa doló e kabes, ku ora ku e tin doló e kabes no por hasi nada. Drumi na kama stret. Awor ami ta puntra mi mes ta kiko nos ta bezig kuné, ku kua ku kua midi nos ta midi? Pasobra mi tin mas hende ku a bin Hulanda aki via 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 Boneiru mes. Mi a bai bishita, mi ta bai bishita tambe, ora mi sa ku tin bonerianonan tambe ku ta bin Hulanda malu kesei mi ta bai bishita nan. So mi sa unda nan keda mi ta bai bishita nan. Anto mi tabata tin tambe mi ta tin prima, mi ta tin konosínan, amigunan ka bini tambe mi a bai bishita nan. Ku Boneiru ta bisa otro un kos ta hopi ta e storianan nochi ku bo ta tende ku bo ta bisa eh eh ta kiko ta pasando? Kiko nan ke hasi ku nos hendenan na Boneiru? Dus e, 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 e parti ei tambe tin basta kos pa klaria, nan pone asina. Hopi kos, hopi kos. E ta duna bo miedu. Ami, mi ta bisa un banda e ta duna bo miedu den sentido ku bon sa kiko bo konfia, kiko bo kere. Bo bai dòkter na Boneiru, kiko bo tin ku kere? A komprende bo. Kiko bo tin ku kere? Bon sa. Pasobra ku resultadonan ta otro na Boneiru. Anto ora ku bo bai sa ku no bini ta otro, otro kos, kiko bo tin ku kere ori? Awor, Lorna, si, si, mi, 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 meneer, mi ta mir'é bo ta hopi, hopi concreto den bo, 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 bo pensamentu i loke bo ta trese dilanti. Naturalmente, tur hende ku ta skuchando awoki ta, ta ansioso pa sa tende kon nos por kombersá pa ki direkshon mester bai pa Pa trose e palu ku prome ke keda krese malu aki ku mañan ku Dios kere nos ta kap mester kap e kompleto tira afó so e ta den bo mente den bo manera di mira den bo kombersashonnan ku bonerianonan na Hulanda ku esunnan ku bo tin aki bo ta sinti ku tin e deseo di di real i sinsero pa ban hasi algu pa kambia henter e rumbo ku nos ta bayendo aki? Sí, tin tin hopi ku ke hasié, pero atrobe manera tin ta bisa ku sí bo no a tin yen lei. Gobièrnu ta bin ku yen lei, gezaghebber sa ku lei ku bo no por bo tin ku pidi pèrmit si bo ke hasi un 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 protesta. Un manifestashon, bo tin ku bo tin bo tin ku pidi pèrmit. Laat mi korigí, laat mi korigí, laat mi korigí esei mesora. Sí, Ben bai sí, biba su korigí mi. bida. No mester di pèrmit pa manifestashon. Oké. Bo tin ku informá gezaghebber 72 ora promé ku bo ta bai ten'é, na unda bo ta ten'é, kiko bo ta bai hasi, pero bo pèrmit no mester mas. Ok. Dus dan por nenga Hopi bo, bon. e por, e por, Paso e no por, e por por, bisa bo no si tene por. E cuenta pa no, no, no echa baina, pero e por nenga bo manifestacion. No, No, no. no por. Tesey, tesey ami, ami, mi me keda pensa koe mi di e kos aki, No, e e no por. ta kuadra. No. Nos ta bibando riba un, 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 un dushi isla democratico, nos ta, nos ta liber. Ja. Fe ora ku nos ta liber, nos tin derecho di expresa nos mes. Correcto. Anto bra si, si nos tin un gobernacion ku nos no ta eens kuné, nos tin derecho di manifesta. Anto bra, um, mas ainda mi ke, mi ke eigenlijk dirigi mi mes na hobennan. Na nos hobennan ku ta lanta awor aki ku no sa mes nada nada di di nos rais boneriano, di kon kon nos a lanta, kon nos ta, kiko ta nos norma i balornan. Nan ta laga politikonan influensha nan ku kosnan, ku puestonan òf ku sèn òf wat kiko ku ta, anto hasi nan siegu i surdu pa loke ta e realidat ku nos ta bibando den na Boneiru. Anto mi ke hasi un yamada na nan, buska pa sa. Hasi informashon, bai wak kiko ta bo kultura. Sa di unda ba sali, ken tabata bo antepasadonan, kon kon nan a biba, kiko ta e balor ku nan a siña bo mayornan òf bo welanan sigui biba. Pasobra awor ke nos tin hopi hóben ku ta yu di hóben mes, ke men di hopi mucha yòn aña yu, nan ta krese anto nan no nan no tin e edukashon. E edukashon ku ku pa sa kiko ta bo norma i balornan, kon pa bo atendé ku hende, kon pa bo hiba un un manifestashon, kon ki derecho bo tin. Bo ke bo Buska ke pa sa bisa ki bo ke derecho bisa bo mi ku bo tin. ta konstatá ku balornan tradishonal di e boneriano ku el a biba semper kuné, ku el a konviví ku otro ku a bin djafó tambe ku ora a bin biba aki, Ta a bai perdí of ta bayendo mas perdí? Kon abo ke kategoris'é? El a bai perdí of e ta bayendo? Ami ta kere el a bai perdí. Ami ami ta bisa el a bai perdí. Ta poko ta enanan ku ya, ami ta kere ta mi generashon aki por sa, por por tin ainda un tiki di dje, pero despues di mi di mi aki mi no ta kere, mi ta kere ku el a bai ègt perdí. Nos tin ku kuminsá e kos aki asta na skolnan mi ta haña kuminsá duna Historianan di Boneiru, kon hendenan a biba ántes, kiko nos ta tin, kon nos a biba, ki, ta hopi kos hendenan ta hasi, nos ta tin, hendenan ta tin karbon, hendenan ta tin aluwe, nos tin nos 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 salu, hendenan a tabata transportá kabritu, ta hopi kos nos ta tin, e kosnan ei no por, hopi di e kosnan ei nos no por hasi mas. De facto e boneriano tabata biba independiente, bo por bisa. Pa chikí, pa chikí ke isla ta ta, e tabata sòru pa e produsí ku e por a sobrevibí riba e isla. I awor aki bo ta sinti e e koi ta zwai, tur hende ke sinta wak unda e kos ta kai fei shelu, ta na unda e ta bai kai. Dus einan ta e mentalidat ta kambia. Pero e ora ei ta skol. Ta skol. E mentalidad, si, e mentalidad a cambia. Laga mi bisa asina ki manera nan ta bisa, nos a bira moderno, nos a cosnan a desaroya, mundo na mundo a a tin hopi tecnologia awor aki, pero esey esey liber di esey no nos no mester lubida di unda nos a bini. Mi ta haya hopi yamer tambe cu ki ta pasa, hopi di muchanan no sa mes kico ta yama un cunucu, kico e nan ta haci nan un cunucu, con ta hacer un tranke. E kos ei niun e kono por mas. Ja. Nos al permití tur e tur nos kosnan wòrdu kitá fi nos, loke ku ta nos ID, loke ku ta nos identifikashon di un boneriano a wòrdu kitá fo'i nos. Nos nos un tin nos un tin un marka mas bisa an e hende ku ta hasi tipi ta boneriano no. Nos no tin nie mas. El a bai fi nos. Nos a perdiele completamente. Anto e pregunta, e pregunta cu ta bal un miyon dollar ta, ta con ta recobr'é bek? Ta con ta recobr'é bek? Educacion. A yega mo, a yega momento cu nos tin cu lanta para. Nos tin cu lanta para, habri nos wowo, an, p'e realidad ki ta pasando, an, prome cu ta laat, pasobra casi, casi nos ta, nos ta laat. Pero si nos por recuperá algo, nos tin, nos tin ku lanta nos yunan, nos tin ku mustra, nos tin ku siña nan, nos tin ku kuminsá, nos tin ku lanta, ku ta manifestashon tin ku pone, ku ta baku tin ku baha e gobièrnu, ku tin ku, ku tin ku, ku ta bin, awor ki ta bai tin votamentu, ta bai bin votamentu. Otro aña, otro aña. Hóbennan, habri bosnan wowo, no bai hasi ku e kèns vota pa mes un hendenan aki ku pa años tabata, no ta awor aki. Ta fe tempu di mi mayornan kaba e mesun tipo di politica aki ta tuma wega. E mesun kos aki. Un ta dje awor aki. Ami a lanta aña esna aki, pero deseo pa kambia e situacion. Pero awor aki el a bai fo'i man completamente antobra. Hopi mi ta mira ku tin hopinan ta wòrdu piská pa buta riba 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 partidonan ku ya ta eksistí kaba djis pa nan haña voto manipulando otro hóbennan keseinan abri bosnan wowo hóbennan no bai para riba yun lista ku ya ta eksistente ku enanan aki tin nos mal manipulá man mará Pia mará, tur kos mará, antobra nos mester A kuminsá ni buska igual modo nan pa mara los. si bo ke bo ke beni. Hombre, Bnochi. Awo, mi ta bin hasi un pregunta su bo ta wende habrí, mi ta mi ta hasié. Eh, kisas nan ta bisa bo den bo kara, pero nan nan ta gruñé. Eh, Lorna ta papia bon, Lorna ta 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 stima Boneiru, pero Lorna ta na Hulanda, dikon Lorna no ta bin bin duna un man. Nan ta bisa Betty mesko Junior bo ruman mesko ta ta bis'é ok. Ki kontesta bo ki kontesta bo ke duna nan? Si, ami a sali Boneiru eigenlijk pa ya mi ta bisa motibonan personal eigenlijk mi mama a fayesé. Na momento ku mi mama a fayesé mi tabata ya mi tabata biba ku mi mama semper antobra e kos ei a hasi hopi un impakto hopi grandi fo'i mi riba mi. Antobra mi no tabata por a deal cu cu e E perdida. esey. E perdida. Antobra mi ruman aki na Hulanda, mi ta tin un ruman ta biba na Hulanda ki a bisa mi, bin un rato, sali un rato fey Boneiru no, sali un rato, cambia di ambiente, anto bo ta wak con e cos ta bay. Dus ami nunca mi tabata interesa di bin biba na Hulanda, pero ora cu esey a sosode mi a dicidi di bini. Anto Brian, mi a keda dies aña, pero loke ku mi ke kontestá riba e pregunta di nochi ta ku dies aña so mi tin biba na Hulanda. Parti, gran parti di mi bida mi a biba na Boneiru, mi a traha na Boneiru, semper mi a aportá na tur lokualnan ku ta identifiká nos mes na Boneiru. Es mas, aki na Hulanda dos aña pasá mi a kuminsá ku mi kier a lanta un un stichting ku yama Un Kurason Boneriano den Akshon, NL. Mi a traha un Facebook página di esei ku e intenshon pa yuda nos bonerianonan for di aki na Hulanda na Boneiru. Tur esnan ku ta pasando nesesidat, nos hóbennan ku tin bai skol ku por ta e mayor di un sèn, un tin sèn pa kumpra un kèts, un tas. Kla, mi tabata kla prepará pa manda kosnan Boneiru pa yuda. A surgi e covid bia den, tur kos a para stil, lockdown, keseinan, ku mi no por a hasi nèt nèt nada. Mi por a sigui. E idea ta e Asina ketu bai si. tantu mi E idea mi ta e tin. ketu bai. E idea ta e ketu bai. E idea ta e ketu bai. Eigenlijk mi ta preparando tambe so mi ke bin bek. Mi ke bin hasi algu pa Boneiru, mi ke bin bek. Pero mi kosnan mi tin ku regla nan No, bon tambe. lógiko, lógiko. Mi no ta un hende ku ta hisa bula bin pa loko, pero No, mi mi ta comprende. kurason ta bati Boneiru, antobra mi ke aportá na na Boneiru i mi ke yuda ègt nos muchanan, mi ke yuda ègt nos hendenan den nesesidat na Boneiru. Un ta Esei mi ke bin asina ku bo hasi. no por yuda Boneiru bibando na Hulanda. Esei, esei pa mi no ta e issue pasobra bo ta na Hulanda lo bo no por yuda. Pero tin hende ta kere ku bo mester ta aki físikamente. Pero ora, No. ora mi a kuminsá e programa, bo a bisa mi ku bo den bo parti bo ta afgekeurd, dus ta nifiká ku bo ta bo ta haña un sorto di provishon pa bo pa bo eksistí, pa bo biba. E pregunta ta, si bo bin Boneiru bo ta pèrdè provishon, ta bèrdat? Korekto, si. Anto einan mi pregunta kardinal ta, ta ki e balor agregá ta tin anto ku nos a bira parti di Hulanda? Nos a bira parti di Hulanda, pero nos no ta nos no tin e derechonan igual. Sí, No aki na contesté, nan, no contesté, no contesté ainda. Tin un yamada drenta. Ok. Oyente, bo ta lia. Nochi bon tardi, Eber Zaragoza. Lorna bon tardi. Kon bai Ebert? Eber, sali fe je biendo un tiki. Sali fe je biendo. Awe bon. Ja, sí. Dal bai. Mi ta masha contento no di tende Lorna papia na radio ei. Mi ta di acuerdo cu ne cu tur su opinion. Anto bo sa kico mi a goza di Lorna? Cu Lorna tin carson bisti como hende muhe e tin jockey bisti paso tin poco homber den nos gobernacion aki na aki cu nan ta cana cu saya anto sin carson bisti. Bo comprende? Pero esey mi ke duna Lorna pa e sigui den lucha ey anto mi ta spera cu Ora bo ta na Boneiru ta duel mi ku mi no a mira bo ora bo ta akinan, pero bini pa nos manifestá, paso nochi tambe sa nos tin ku sea ba e gobièrnu sinta aki òf hasi e pueblo konsiente ku ta ora i vota nos ta ba nan pa nan no bin nunka mas. Pasa un felis tardi. Danki, Evert. Evert su parti humorístico te, sí. E, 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 e pide den bo kren di bonerianonan na Bonaire, na Hulanda. E ta hunga un papel ku e, ku nos no nos no tin e derecho na. Mi ta bisa nos mester ta igual, pasobra Hulanda su ekonomia ta otro, enter e klima ta otro, etcetera. Pero den hulandes ta bisa gelijkwaardig. Dus ku bo ta trata nos si igual, Basa riba e mesun sistema. Dis pa mi duna un ehempel, na Hulanda pensioen di behes ta 70% di e sueldo minimo, aki en ta. E tipo di cos Correcto. así. Ja, bo tin oyente na liña? Oyente na liña, oyente na liña. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi nochi, bon tardi ku e señora ta juffrouw ku ta papia. Mi ta yamando awor aki pa mi splika nan Sí. ku Bon nos tardi. nos ta papia hopi aki na Boneiru sin tuma akshon. Anto nos tin ku tuma akshon pa nos por si nos ke drecha nos pais. Nos tur ta bin papia tur dia, sea na radio of na kiko, to ami e kansa di koe mi ke pa nos tuma akshon, sea ta gobièrnu tin bai kas of ta nos mes tin ku hala atras ku nos mes no por goberná nos pais mas. So mi mi a mira ki na nada nos awor hasi nacho. Ta bes seti ora mi no ta yama mas, so mi a kansa di yama, nos a keda bati otro, bati otro sin tuma niun desishon. Ami a haña ku nos mester tuma un desishon pa nos por drecha nos pais. Ami a bin fe Hulanda, mi tambe tin un aña biba akinan. Mi a mira no nada no ta wòrdu hasi, ta niun kaminda. Den playa e juffrouw a bisa ku e lugar di lei misa. Nochi e retonde. E zebra park ei niun no ta marká. Esun dilanti skol, dilanti kai Fundashon Kas Popular. E muchanan sali for e skol, aba ba for anterior, bo sa ku tur zebras prata. E muchanan krusa kai pa dal ku outo mata. Niun kamin dilanti pòst kantor. Na retorno di Sabana. No tin nada ki nan nochi ta kiko no tin hasi. Tur bonadiano tin miedu, nan di bai sinta den mondi bebe serbes. Camino bo bay sinta den macama ami mi boca ta grandi ami cu mi casa mi ta bay den macama nan den playa bay sinta come ice cream bebe cama omi denti nan keda wak mi pero mi no tin miedo pa nos boneriano mi tin miedo nos ta bay mondi nos ta bay mondi ta esey ta nos problema kinan nos juffrouw nos boneriano ta cobarde Ami a bisa, mi ta un boneriano, pero nos ta cobarde. Nos mester tuma accion contra e nan aki. Na nan lugar no por haci cu nan haci. Anto nos, nan si a bini nos lugar Nunca. mustra nos cu nos di bay mondi pa nan cue no no playa preso. Si bo pasa nochi, ta macamba so tin den playa si. Pero ami si, cu mi sanger boneriano, mi ta mustra nan cu nan tin cu respeta. Ami ta drenta eyden bay sinta bebe. Anto Otro kos, e dòkternan akinan, jefrou, nan bin pa mata tur boneriano. Esun ku ke kere mi, kere mi tur. Señora, nunka Boneiru sa poko tempu e konta dies hende a muri den un luna na Boneiru ki. Kos ku nunka no ta pasa. Mi mes a bin, mi tin un problema ku lomba. Mi tin dos dos luna di dos siman aguardando riba un spesialista, te na mi un spesialista hoy ta un lado mi mes bai, so si mi kere ki mi tambe muri. Anto e lugá aki si nos no por para komo hòmber den nos sapatu pa no hasi nos diligensia ku nos pais, aki pa adianti bo Adriano biba aki riba tur a muri, su dòkternan a duna remedi a mata nan tiki tiki. Jufrou bo a biba Hulanda bo konosé bo konosé malisia di makamba, makamba tur hende ku yen yen di malisia yen mal ehèmpel. Nan ta mata nos tur. Nos ta na camina no cabando nan ma hopi cu no caba aki riba. Bo? Danki Willy. Pasa bo tardi. Prepara prepara bo pasobra bo ke accion prepara bo. Awe cla tur ora si bo Ok. ke bo te awe mes. Ok trankilo. Bo? So Bo. ey. Ok un hende cu ta Meneer, expresa. danki. Bli? Sí, mi, mi ke contesta Sí, sí, meneer, sí, sí, danki sí, pa sí. su reaccion. E locual ke el a bisa cu e pa nos ban haci un manifestacion. E ta e ta ferfelu pa mi bisa, pero ta asina ta ku nos ta reklamá bèrdat, pero ora ku bo reuní hendenan niun no ta bini. Mi ke mi ke pidi e mener ei. Um, kuminsá kana den barionan, kuminsá. Seshon ta bai tuma lugar e luna di mei. En berdad, tur hende ku ta papia awor mester kuminsá mobilisá den nan kren, nan famia, nan amigu, nan kaya, nan bario, pre bisa nan kuminsá prepará ora ku anunsiá e fecha, kuminsá prepará pa bai na dje. Awor, el a bisa un kos ku e piloto a hala mi atenshon. El a bisa mi e ta bai sinta den playa pa mustra ku e no tin miedu di sinta meimei di e imigrantenan ei. Pero e problema ta ku 40% di nos poblashon ta biba bou di e liña di pobresa. Ta ku kiko nan ta hasi drenta playa komo un tenderloin pa 20 dòler. Dus ta echi e la bo di No, sa ku batata. Ami a bai kumpra un un bòter di awa den playa einanan. Ora ku mi a puntra kuantu sèn pa e Bòter? e bòter di awa, ora ku mi a kabi habie bebé kaba. Ora ku nan a bisa mi dos dòler sinkuenta, mi a hera kai for di e stul ku mi tabata sintá. No ta bèrdat? Pasobra no por! Anto e awa ei mi tabata kumpr'é den un supermerkado na Rincon, henter un paki ku 48 den dje, pa shete dòler! Kon por ta posibel ku e mesun marka ei den kaya nan ta bendé be 2,50 dòler? Mi ta haña kos ei hopi dimas. Ke men di ta bèrdat, nos no tin sa pa bai sinta paga e e e preisnan karu nei den kaya. Te makamba nan mes tin ku bai bai paga nan kos den lugá di nan mes sinda nan. Ta nan ku nan mes. Oyente. Bon tardi nochi ta Betty for di Hulanda. Hey Betty. Lorna, mi ke Betty. Kon bai? Mi ke mi ke pa pu trese dilanti pasobra no lubida e asuntu kaminda ku ora bo bai biba bek ku bo no por haña E locual cu bo tin derecho kinan riba toch nos a parti Hulanda pens'é bon como ta tres'é dilanti y e otro ta cu gobierno di Boneiru ke haci nos como turista paso nos tin paga 50 dollar como boneriano. Mi ke bo reaccion n'e dos cosnan. Danki Betty. Sí. E prome ta esun, m'a Danki puntra bo. Betty. Durante un rato siempre shon por contesta. Ese prome ta cu ta haci imposible. Vooral bosnan cu cu kisas tin cu biba di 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 nan yama uitkering no manera ta. Bosnan no por bini pasobra bosnan ta perde tur e cos y aki tin e provision ey. Como ta Correcto. contesta riba esey? Um, aki na Hulanda tambe ta asina cu si bo ta den un bijstanduitkering, um, cada gemeente tin nan tin nan regla. Um, si bo cambia di gemeente, bo ta perdié, e ta para, bo tin cu bay vragen aan di nobo na e gemeente cu bo ta bay um, schrijf in na dje. Um, na Boneiru mi ta haña cu um, nos um, nos no tin nada reglá. Nos ta bin Hulanda, sí, nos ta bin Hulanda, bin, bin, um, min sa, bin supuestamente regla cosnan. Yega Boneiru, sí, nos a logra tanto cen, pero bendiendo, bendiendo partinan di Boneiru, bendiendo posicionnan den um, gobernacion, den tur uh, uh, um, uh, departamentonan di gobierno. Um, Antobra eigenlijk nos a keda bashí. E lokual ku, manera mi a kuminsá bisa fe in prinsipio, e lokual ku mester wòrdu reglá pa e boneriano por tin un bida, un bida na nivel, un bida ku e meresé, nos no tin e. Pa es pa e motibu ei, pasobra nada no ta wòrdu reglá. Anto ora ki nos mester gobernantenan ku sí por regla esei pa nos, pasobra mi ta haña bèrdat manera nochi a bisa, nos mester gelijk. Nos mes nos mester por tin e mesun derechonan ku na kada gemeente aki na Hulanda tin, gemeente Boneiru tambe mester tin. E por ta bijzondere gemeente van Nederland ku nan ke yam'é, kon ku nan ke yam'é, e ta keda gemeente di di E Hulanda. Awor derechonan aki tin Boneiru ta igual. keda gemeente di Hulanda, anto mi ta haña ku nos tin derecho di tin e mes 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 un kosnan ku tin na Hulanda. na Boneiru. Mi ta bai duna un eksperensia ku mi mes a a den A pasa kuminsamentu ku mi a dje. yega Hulanda, ku mi a bai skrijf in na gemeente. Ora ku mi a yega mi a bai Rotterdam. Na gemeente Rotterdam nan ta bisa bo, nan ta nan ta trata bo masha malu. Nan ta trata bo malu. Pasobra e nan aki nan ta siña pa intimidá bo, I pa bo no bai deskurashá bo. pidi e pa, sí, pa deskurashá bo, pa bo legu mai di lokual bo tin derecho riba dje. Pa bo bisa, ai no, mi koe a kansá mi, mi no ta bai pidié mas, mi no ta bai hasi nada, mi no ta bai hasi, mi ta, mi ta, mi ta wòri mas. Pero bo tin derecho riba dje. Nan tin derecho pa bo tin un inkomen. Tur hende mester tin un inkomen. Asta daklozennan tin un, un inkomen, nan ta yama e dakloze uitkering. Nan ta haña tur siman un tiki sèn pa nan por biba. Pa nan pasobra nan ta riba kaya òf tipo e kosnan asina, nan ta haña, nan ta haña e sèn sí. Ke men di, dikon na Boneiru nos no tin e kosnan ei? Kiko ta pasando? Kiko nos ta bezig ta bin Hulanda bin regla aki nan? Nos no reglando nada. Nada nos no ta reglando. La, mi a mira tambe um, Hen, um, Hennyson Tilman un bia a bisa si nan a haña um, sèn pa kiko, sèn pa kiko, nan a haña un bij, um, bijzondere bijstand tambe, pero e sèn ei, e no por a bisa kiko ta hasi kuné. E sèn ei ta poné kaba pa algu ku tin ku bai sosodé. No, bo deber ta di kada sèn ku boso haña di Hulanda di informá e pueblo pa kiko e ta bai i dikon bo ta kon bo ta bai us'é. Anto mi ta haña manera aki na Hulanda un bij bo bo por vrag aan un bijzonder bijstand un etsei ta kai bou di si den bo kas bo tin algonan nesesario ku a daña ku a kibra un stof un frishidèl algo kosnan ku bo mester pa bo biba, bo tin mag di vraag e aan na gemeente, gemeente ta duna bo e sèn, bo no tin pag'é bèk, e ta duna bo e sèn pa bo kumpra e kos ku bo tin ku kumpra, pa bo drecha e kos ku bo tin ku drecha. Ya? Esei ta Dikon nos no por hasi esei? Esei ta eksistí aki tambe. E ta eksistí ku si e ta tambe materiële bijstand. Dus bo ta haña sèn, pero bo ta haña, sea bo ta haña sèn den bo man, pero bo ta haña e sèn pa bo kumpra e kos ku a kibra. Esnan ta kumpra frigidèr ku a daña pa bo. E ta tuma lugá. Pero loke bo ta bisa den general ta bèrdat, henter e sistema ku tin na Hulanda di seguridat sosial, des un banda ku ta provishonnan ku ta wòrdu pagá dor di kaha di gobièrnu, des bijstand, kinderbijslag, etsetera, i otro banda esunnan ku ta basá riba un premiestelsel, verzekering, des ziekte bo ta paga prima komo trahadó. Esei, esei e sistema ei nos no tene aki ainda. No. Nos mm -mm. No. E sistema nos no tene na Boneiru, anto mi ta lamenta pasobra eigenlijk esei ta e pro, e promerdial ku tin ku wòrdu reglá aki na Hulanda ora ku nan ke bini. Correcto. Dus ei no ta e kaso. Pero kòrda e koi 50 dòler komo turista, pero bo tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Nochi. Bon tardi. Um, señora, masha bon ku bo ta papia den e programa aki na pa purba pa habri wowo di e pueblo aki. Mi mes e aña aki, sinku di mei, mi ta bai kumpli dies aña ku mi ta bèk na Boneiru. Mi a lanta den un famia di negoshi den Tera Kòrá, mi a bai bin bèk, bo ta haña hendenan ku mesun mentalidat. Laga mi duna un voorbeeld kon nos gobièrnu ta traha kontra di su propio siudadanonan negoshante. Na diesnuebe nobenta i ocho mi oudersnan a haña un tereno na Santa Clara pa nan a bai pasobra dikon gobièrnu a disidí despues di duna vergunning na e mesun kompania i establesé den un bario Ku e mester move pasobra e mes gobièrnu atrobe a duna pèrmit pa bai traha kas banda di e negoshi ei ku tur problema ku a bin despues ku nos ta bai ku nos ta stroba e kasnan aki dor di yera nan ku stòp. Prima, tur e negoshinan ki a bai establesé nan mes na Santa Clara te ku dia di awe ke men di un gobièrnu ku ta obligá bo komo negoshante pa bai establesé Tur e tipo di di negoshinan na Santa Clara te dia di awe nan no a hiba ni awa ni koriente pa niun di e negoshinan. Kaminda ku tur mester paga erfpaktie, nan mes mester zorg pa nan tin nan koriente pa riba ya, nan mes mester hiba nan awa. Anto ora bo reklama di ke meni nunka niun ta bisinta ku niun di e negoshinan bisa nan boso sa kiko dies aña a pasa, binti aña a pasa, nos ta bai sinta ku bosonan pa nos zorg pa Hasi algu pa bosnan, pa bosnan tambe por kontribuí pa baha sierto preisnan. Pasobra tur e kosnan ta wòrdu dor bereken den preis di kub di beton, kub di piedra. No lubidá ku tur kos mester wòrdu importá awor na materia prima. Dus nos mes gobièrnu ta wèrk nos mes komo siudadanos tegen. Ja. Anto mi no tin niun problema ku ta kuminsá sierto proyekt nobonan pa e pa e yuda negoshante nobo ku ke kuminsá ku yuda den su plan bou òf pero kom op zeg yuda bo propio hendenan ku tin binti i trinta aña ta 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 traha aki riba kaba anto ta kontribuí mas grandi ainda na na e ekonomia aki pasobra nos no tin ku lubida Ku e bouwsector ei no ta e di dos tras di turismo. Sigur, sigur. Anto na momento awor aki kaba, prijsnan den bou a subi exorbitantemente. Ku nos keda a bai asina aki, awor aki kaba tin hopi di nos no por traha un luga mas. Ta unda nos ta bai ta e e inversionista so ku bin ku su saki plaka so por yega traha pasobra nos no ta haña fiansa mas na banko. Dus mi ta bisa e kosnan aki no publikamente pa e pueblo aki no por habri nan wowo no wak no ken ta wòrdu favoresé awendia. Anto nan ta mir'é pasobra nan tambe ta reklamá pero nan ta durf nan no ta durf habri nan boka bisa e kos manera e ta. Nan tin hopi miedu. Anto mi esei mi ta kontentu manera Ebert a bis'é. Tin sierto hopi di nos hende muhénan den e komunidat aki ta nos tin e webu pa nos papia, habri nos boka i bisa e kosnan manera e kosnan ta. Anto nos no ta durf, nos no ta sera e boka mas, nos ta habri nos boka papia. Ta muhé ta manda mundu. Awor tende, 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 e sinku di mei, e sinku di mei. E kosnan aki mi sa nochi, nochi sa di mi Si, e sinku di mei. Ninguna luchadó. Scucha, e sinku di mei. Tur nos verhaal, nos a lucha, gobierno werk nos hopi tegen, pero te di djawe nos tei. Tende, Dushi, e sinku di mei ei, tene bon den momento, pasobra bo ta bai un regalo di, bo ta, pronto bo. Si, pasobra mi ta bisa asina aki, kom op, sea kuantu mas bosan tin, bosan ta mira kon e nan ki ta werk bosnan tegen, bosan ta keda vota pa nan, bosan ta keda bai atras, anto prijzen ta keda subi, bosan no ta mira ku e nan ki no ta traha pa bosnan. Ami tin fe ku hende muhé ta bai saka nos for di e problema aki. Hombre, ta kuantu ko, ta kuantu sufrimiento mas bosnan mester haña riba bosnan pa bosnan komprondé ta kon e nan ki ta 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 operá. Ok, Lorna. Bon. Danki, Ayo. danki Lisandra. Lorna, e Nochi. 50 dòler. Ko- Kontestá rápido sos, bo a sobra un minuut pa nos papia. Um, E e 50 50 dòler dòler ku ei, bo- nan ta um, bai mi a tende James introdusí ku papia abo di tambe dje. ta bira turista. Mi, no, ami no ta eens ku e kos ei. En ta klòp. Um, Mi a tende James bisa ku studiantenan si no ta pag'é Studiante si ta li wòrdu. Awor ami ta ami ami mi pensamentu ta asina aki pa James. Ke men di si bin un studiante tin su papel ke ta mustra ke ta studiante bin di China, e bin di Venezuela, e bin di di Rusia, e bin di Hulanda, e bin di wherever ku e bini, e ta studiante, Si. tòg? Si. E no ta pag'é? No, e no tin ku paga. E studiante tin ku paga. E no ta klop. Abo si, abo si komo boneriano tin E ku no ta paga. e no ta klop si ta si ta un tax pa turista, no? E ta turista tin ku pag'é. Anto mi tende James hasi e remarke si, pero ata e boneriano ta paga si p'e bai fakansi. Tende ki James, un hende tin derecho ku ora el a traha duro, no? Ke el a spar, maske ta logra spar un chipi chipi ke ka bai fakansi derecho di bai fakansi. Si e ke usa su plaka pa sinta na bar bebe, ta di dje e ta, ya. Pero bo no por kobra e boneriano ora ke ta bin kas bek, no? Tax ku ta pertenesé na turista, pasobra ami no ta turista, mi tin mi kas mi ta bai baden dje, ta hotel mi ta bai baden dje, kas mi ta bai. Ke men di e kos no ta klòp, nunka mi no a traha mas di diesocho aña na reisbureau nochi, nunka mi a mira e kos aki. Ta turista ta pag'é na tur mundu, rònt mundu unda ku bo bai, ku bo ta turista, e turista ta pag'é. Esun ku no ta turista un ta paga niun tax. Ke men di e kos ei no ta kuadra, e kos ei tin ku wòrdu kitá, nan tin ku wak bon pa no firma e kos ei mes, i ku nan firm'é, nan tin ku wak bon kiko nan ta puta den dje. Paso kuenta di tur studiante so, awor e zestig plus er awo. Awor esnan, no, e kos ei no ta klòp. Lorna, Ami no ta mi ta pag'é. kòrtá, mi ta kòrtá osó se yega, pero senta e último bia. Loke si mi ke palabrá ku bo, nos lo tin kontakto, pasobra mi ta kere ku bosan tambe komo boneriano pafó di Boneiru lo ta bin hunga un papel grandi den e cambio cu nos mester logra pa e rumbo di Boneiru. Masha masha danki. Sigur cu si. Bo Semper na conversacion, ordu. bo conversacion tabata bon. Y otro siman lo mi tin Juni, si e t'ey. Si. Shownan, Si, te mañan Juni cu t'ey. Dios ke, mañan nos lo tin Ben Oleana aki di Fundacion Cas Boneriano. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.